Vaimupuudega inimene ei sobi igasse hooldekodusse ja päevakeskusesse, vaid vajab erihoolekandekodu, kus teda rohkem valvataks ja juhendataks. Sellise teenuse tagamine on Eestis riigi ülesandeks ja ka seaduses niimoodi kirjas. Aga nagu ikka, raha ei ole. Kohti napib ja abivajajaid on aastatega aina kuhjunud, mis tõttu ootab täna erihoolekandeteenuse järjekorras juba üle 2000 inimese. Kuid järjekorras sobivat teenust oodates peab keegi psüühikahäirega lähedase eest igal hetkel hoolt kandma. Inimest ei saa ju vahepeal karpi panna. Nii tubli. Pane veel! Pane veel! Pane veel, sa oled nii tubli. Henrik on üks äge noor mees. Ma alati ütlen, teeb lollusi, nalju, aga kindlasti on ka see niisugune ikka diagnoosist tulenev niisugune omapära, mille pärast me oma päevakava ja rutiini peame hoidma. Viska! Silvia ja ta mees on oma elud sättinud täielikult 20-aastase poja Hendriku järgi, kes tööl ega koolis ei käi ja ootab sobiva teenuse järjekorras juba 4 aastat. Hendriku ametlik diagnoos on lapseea autism. Mina saan aru, et see on nüüd see, mis on varakult märgatud alla 3-aastase ja temal tõesti need esimesed juba märgid ja uuringud hakkasid 1,5-aastaselt. Hendrikul on siis RMK ja äkk terminid juures raskesti mõistetav käitumine, ehk ma alati ei saa pihta, aga üldjuhul see on kommunikatsiooniviga ja äärmiselt kahjustav käitumine. See on siis, kui ta on ikka täitsa segaduses oma maailmas ja teeb füüsiliselt liiga endale. Teda võivad ajada segadusse ootamatu heli näiteks. Mõnikord see sama ootamatu heli ei tekita segadust. Kui näiteks on torm õues, siis ta võib-olla vaatab maailma juba jälle teise pilguga talt aknast välja. Kas on mingigi variant, et näiteks Hendrik saab ise hakkama pool tund aega üksi kodus? Jaa, ta võib pool tundi oma toas rahulikult seal toksida midagi. Aga sellel ajal teda üksi koju jätta ja te ei julgeks? Eks ma ikka lähen taha aeda, et ega ma pean poodi ka vahepeal jooksma nii, et ta on kodus mul üksi. Et mis mul teha, mis ma teen, kui ma olen näiteks 5 päeva jutti üksi. Kui Hendrik saab lühikese aja ilusti hakkama, on peresid, kus on sügava vaimupuudega pereliige ketti pandud. Nii juhtus mõni aasta tagasi Lõuna-Eestis. Me küll ahetasime, aga politsei ja kiirabi ütlesid, et lapsega on kõik korras. Vanemad hoidusid niimoodi tema põgenemisest ja märatsemishoost. Siin peakski appi tulema erihoolekandeteenus, mis pakuks päevakeskust või ööpäevaringset kodu vaimuhäiretega inimestele. Ja see on riigi kohus tagada. Ometi ootavad inimesed pealt näha lõputus järjekorras. No seis on see, et järjekorras on üle 2500 inimese. See ei tähenda seda, et mina ise täna tunnen, et mul on vist erihoolekandeteenuse vajadus või kellegi ema või isa seda arvab. See on riigi poolt tuvastatud vajadus, hinnatud vajadus ja need inimesed ei saa teenusele. Eestis elava 30 000 psüühikahäirega inimese sekka kuuluvad ka need, kellel on näiteks raske skisofreenia, vaimne alaareng või autismispekter. Me ei näe endale ja teistele ohtlikke inimesi üksi tänavatel, sest alati kannab keegi nende eest hoolt, olgu see lähedane või võõras. Ma ei tea, mis ma päriselt teeks, kui ma oleks täitsa üksi ja Hendrik. Sest et fakt on see, ma ei käiks tööl, ma ei saaks käia tööl. No nii, tee veel üks tiir. Oi, väga hästi. Ja siis tuppa, jah. Ja siis paneme ära. Kuidas te puhkate mehega? Koos me ei puhka, me puhkame eraldi. Need puhkused üldjuhul on nii, et siis need 2 päeva ma lihtsalt saan tööl käia. Et need on minu puhkepäevad. Või siis ka täitsa oli mingi periood, kus nädalas 1 päeval ma käisin vanemate juures magamas. Ja eks meil on juba see arusaamine, et kõige rohkem kannatabki mehe-naise suhe. See ei ole meedias, see ei ole ühiskonnas nii kuum teema, et see puudutab justkui väheseid inimesi, aga kui me võtame, et täna meil hoolduskoormuse tõttu on tuhandeid ja isegi 10 000 inimesi ju kodudes, et siis see tegelikult ei peaks üldse olema nii.
Riik tahab, tehke lapsi, on ju, aga nii kui sul tuleb puudega, siis riik öelgu, nüüd ood oma pead. Ma saan aru, et ega siin ei saagi 100% kõike rahuldada, on ju, et need vajadused on nii erinevad ja kõik, aga et see ei saa olla nii raske. Või siis teine variant on see, et luba, siis anna. Ja kui anna, siis ütle, me ei anna. Siis on meil ka lihtsam, kui sa ütled ei. Aga seaduse järgi on lubatud, et riik kindlustab abivajajale koha. Reaalsus on hoopiski teine. Riigikontroll heidab ette, et valitsus on pikalt alarahastusest teadlik olnud. Riigikohus tuletab meelde, et abivajajat ei tohi lõputusse järjekorda panna. Sotsiaalministeeriumi kantsler ei taha kriitikaga nõustuda, sest tema silmis on olukord üldpildis ikkagi parem kui varem. Riigikontrolli analüüs hakkab rääkima seal mõne aasta tagusest olukorrast, aga on jäetud vaatamata seda, mis tegelikult riik vahepeal teinud on. Paarkümmend aastat tagasi inimesed elasid suurtes 700 kohalistes hooldekodudes, kus nendega ei tegeletud. Paarkümmend aastat tagasi inimesed, kelle perre sündis erivajadusega laps, pidid kaaluma tõsiselt temast loobumist, sest et ei olnud ühiskonnas võimalusi, ei olnud teenuseid selliseid ja tegelikult see arengutee on läbi käidud. Täna neid teenusüksuseid on üle Eesti igal pool, kaasa arvatud Tallinna linnas ja see on alles viimaste aastate selline trend. Et me näeme, et 5 ja 10 aastat tagasi olukord oli juba hull, aga see on ju ainult eskaleerunud ehk et järjekorrad on ainult pikenenud, järjekorras viibimise aeg ainult pikenenud. Aga tulles tänasesse päeva pole Hendriku pere 4 aastaga leidnud kohta, kus poeg päeval käia saaks ja ööseks koju tulla. Milline oleks teie jaoks ideaalne riigi tugi ikkagi? Mis on see, mida te kõige rohkem vajate? Ideaal on võib-olla pooleks, et Hendrikul on päevakeskus, kus ta käib, kus on ikkagi töölaadsed tegevused, kindlasti niisugust tema võimetele meelelahutust ja teine pool tugiisik, sest kui juba koolis oli Hendrikuga raskusi, siis on täna ka mingi päevakeskuse leidmine. No seal ei ole midagi otsida väga. Ei ole. Jälle, kui me tuleme selle juurde, et miks inimesed näiteks on järjekorras, miks nad ei võta vastu teenuse kohti, mis tegelikult on teenusosutajad loonud. Nad ei taha kaugele saata lähedast. Täpselt. Ma ei saa absoluutselt panna peredele pahaks, kes ei võta vastu neid teenuskohti, mis asuvad neile kas asukoha mõttes ebasobivates kohtades või mis ka kvaliteedi mõttes täna enam ei ole vastuvõetavad. Aga kas teile on pakutud või te olete ilmselt äkki märganud, et mingeid kohti on kuskil kaugemal, teises Eesti otsas? Olete ära öelnud? Ei ole pakutud üldse rohkem mulle midagi. Ma tean ise, et meil on ööpäevaringsed autistide kodud olemas. Tapal ja Pärnus, aga minu soov ei ole, et Hendrik ööpäeval ära oleks. Et me saame Hendrikuga hästi hakkama. See, et see koormav on, see on selge. Ühel korral on Hendrikule kohta päevakodusse isegi pakutud, kuid noormees osutus personali jaoks liiga keeruliseks. Valimine käib selles süsteemis mõlemat pidi. Kui see pakkumine tuli meile, et on olemas see päevakeskus, kus Hendrik saaks käia, käisime ka nii-öelda proovipäeval, aga Hendriku ikkagi see abivajadus ka nende silmis oli liiga suur ja arvestades siis sealt teiste klientidega teda vastu ei võetud. Super. 20-aastane autismidiagnoosiga Hendrik on oodanud 4 aastat, et pääseda päevakeskusesse. Ehkki koha tagamine on seaduse järgi riigi ülesanne, siis mingid garantiid see ikkagi ei anna. Üks kõige valusam näide pikast ootamisest on Priidu lugu. Psüühikahäirega mees ootas riiklikus järjekorras talle sobivat erihoolekandekodu, aga vahepealsel ajal sattus isegi kodutute varjupaika. Ühes asutuses läks Priit omapäi uitama ja külmus õues surnuks. Mitte keegi ei tohi surra ei järjekorras ega valel teenusel olles. Et need on lihtsalt need väga-väga valusad õppetunnid, mida me kellegi teise elu ja kellegi teise pere hinnaga saame. Ja ma arvan, et see peaks meid väga tõsiselt tegutsema panema. Ja mitte ainult nii, et täna, et paneme korraks pead viltu ja nii kurb, aga siis me unustame selle ära. Et ei, et sellega tuleb süsteemselt tegeleda ja tõsiselt suhtuda. Samuti meil on olnud väga tõsiseid väärkohtlemisi, väga sügava puudega laste peal. Ja ma arvan, et sealt on ka see väga suur hirm,
miks Hendrik jääb meiega. Teisisõnu lonkab süsteem nii tugevalt, et inimestel on sageli hirm oma lähedast teenusele saata, eriti veel kodust kaugele. Nagu enamike asjadega elus paneks ka erihoolekandes just raha rattad käima. Valitsused on vahetunud, aga vajalikku lisaraha pole sellesse valdkonda antud. No suures plaanis võib öelda, et probleem on selle teenuse õiglases rahastamises. Ja nüüd, miks siis riik sinna raha ei ole pannud või riik, see tähendab meie, eks ole, et see ei ole ju ka mingi abstraktne. Poliitikud, miks ei ole seisnud? Mitte ainult poliitikud, selles suhtes loomulikult on poliitikutel väga oluline roll ja lõpuks nemad teevad need otsused. Aga see riik koosneb ka täidesaatvatest asutustest, riigiametnikest, eks ole, ja loomulikult ka inimestest, kes valivad need poliitikud. Sotsiaalminister Karmen Joller meile teemat kommenteerida ei taha, aga peale tema ei vastuta selle eest valitsuses keegi. Reitingute järgi võiks end järgmiseks valitsuseks valmis seada Isamaa erakond ja siis oleks selle valdkonna raha küsimus ka nende laual. Kui on tulnud Karmen Joller, on jäänud tegelikult tühimik. Ja Karmen Joller on ka öelnud välja, et ta keskendub rohkem tervishoiule, millist valdkonda tema arstina tunneb. Ega ka mina ei saa poliitikuna lubada, kui ma peaksin ühel päeval selles vallas töötama, et ma suudan kõik mured ära lahendada. Kas erihoolekanne teemana ei too hästi poliitilisi hääli või milles asi on? Miks ma ei kuule poliitikuid sellest eriti rääkimas? Ma ei usu, et keegi üldse nii mõtleb. Võib-olla mõni väga küüniline poliitik mõtleb niimoodi. Mina arvan, et ta on väga raske valdkond, mida ei taha keegi puudutada. Sotsiaalvaldkond või üleüldse, kui me võtame erivajadusega inimesed, see ei too sisse, see ei hakka kunagi sisse tooma ja mõtlesin selle sõna peale ka, et see ei ole seksikas valdkond, see ei peagi olema seksikas valdkond. See on tõsine teema, see on koht, kuhu lihtsalt tulebki minu silmis energia, raha panna, et nad on kõige nõrgemad, neid lihtsalt tuleb kaitsta. Kõik. Ja kui me mõtleme inimestele, kes siis need lähedased on, kes on hoolduskoormuse all iga päev, nad ei jõua käia kuskil protestimas, nad ei jõua kaubelda, nad on pettunud, väsinud, nad tegelevad igapäevaselt ausalt öeldes ellujäämisega. Kui see erihoolekanne toimiks nüüd korralikult, te saaksite päevakeskusesse muretult nii edasi, mida te teeks mehega selle ajaga, kui teil oleks see aeg vaba? Jah, võib-olla magaks algu paar kuud, aga ei taha öelda, et teeks kõik, mis tegemata jäi, sest et see ongi, Hendrik on osa meie elust ja me oleme nii õppinud elama, aga eks võib-olla õpiks natukene vaba ajaga ringi käima ja võib-olla siis ka see sotsiaalne elu pool muutuks nagu eakohasemaks, et ma käiks tööl, mul on kolleegidega võimalik suhelda, võtta osa üritustest, nii et ma täna tahan kinno minna, ma lähen, mitte et ma pean 80 inimesega justkui selle läbi rääkima ja 6 kuu pärast saan minna ja siis ka tuleb tegelikult välja, et ma ikkagi ei saa. Ilmselt saame täna kõik natuke mõtiskleda, et mis asi see riik siis ikkagi on. On see valitsus, poliitikud või meie ise või kõik see kokku? Riigikogu valimised toimuvad juba järgmisel aastal, mis tähendab, et poliitikutel lubadusi ja hüüdlauseid hakkame kuulma õige pea. Peame siis meeles ka neid, kellel pole jaksu protestida.